rico postre. Los ingredientes: leche, agua, azúcar, guanábana, leche condensada, eso de vainilla, hielo. Vamos a preparar el rico postre. Vamos a preparar el rico postre. Vamos a poner un poquito de guanábana en la licuadora. Yo le voy a ayudar al chef. Sí. Ya. Ahora vamos a poner un poquito de leche. Páseme la leche, señor chef. Gracias. Un poquito de agua. Gracias. Un Leche, poquito de agua. azúcar. El azúcar va al gusto. Gracias. Azúcar. Vamos a poner un poquito de esencia de vainilla. ¿Se alcanza? Ya. Gracias. Ya. La leche condensada ¿Leche condensada? ¿Toma? al gusto. ¿A gusto? Y la esencia de vainilla. Y el hielo. Y ahora vamos a poner el hielo. Ya. Y el hielo. Ya. Ya, yo le acerco. Vamos a ponerle un hielito. Y todo eso vamos a licuarlo. Vamos a mezclar. Vamos a colocar la pulpa de guanábana. Un poquito. Poquitito. Ya. Ya. Vamos a probar si está dulce. Ponga la manito, señor chef, para que pruebe. La manito. Ahí la manito. Pruebe. Ay, no puedo. ¿Está bien? Sí. Y le vamos a mezclar. Salud. Con estos manos. Ya, mézclele, señor chef. Hasta yo pasarle la copita, mézclele. Ya la mezcla y vamos a colocar en los recipientes. A ver, señor chef, ponga aquí en la copita. Ya está. Eso. A ver, yo le ayudo. Ya. Vamos a servir Ya. para brindarles Ya, mami. a la tía Cintia y a la prima Steffi, que están esperando el rico Postre. postre. ¿Qué vamos a hacer? Por favor, limpiese las manitos, señor chef, para que pueda servir. Ya. Ya, yo le ayudo a poner y acabamos de colocar. Una a los Kevin. Unas para la tía, vamos a limpiarnos las manitos. Listo, ya, ahí está